Nangona sele iminyaka emibini walishiyayo eli uBawo Sam Nzima, kodwa umzila ushileyo awusoze ulibaleke. Ikhaya lakhe ngoku liza kusetyenziswa njengendawo ezakugcina imbali yeliqala nelazenzela igama ngomfanekiso wongasekhoyo uHector Peterson. This is going to be the office of the foundation, and at the same time it's a mini museum. I would like to call it a mini museum because it's not going to house everything that we want to showcase there. Unyana wakhe nongusihlalo weSam Nzima Foundation uthi umfanekiso kaHector Peterson uyakuhlala uyinxalenye yembali yeli. Our job as the foundation and the family is to make sure that we protect the iconic nature of this picture and its heritage and nature as well. Uluntu lwale ngingqi luchulumancile. Le museum iza kunceda abantwana bethu bayazi imbali mayelana neJune 16. iSam Nzima Foundation inikezele nangengubo, ukutya kunye nezixhobo zokuzikhusela kwintsholongwane yecorona kumakhaya amabini agcina abantu abadala kule ngingqi. It's a privilege for us to receive such a great donation for the older people, because most of them they are vulnerable. Le foundation iceba ukuvula isikolo sentatheli ezithatha imifanekiso yaye inethemba lokuba le museum iza kutsala abakhenkethi kule lali.